Ramadan di Tarim ini jauh berbeza dengan di mana-mana tempat. Subhanallah. Rohaniyahnya lebih. Kalau boleh jadi rutin setiap tahun kita Ramadan di sini kan senang. Ya, di Malaysia ada marah-marah semua kita. Alhamdulillah. Last kali Ramadan itu tahun 94. Mungkin sebagian itu belum lahir lagi. 93 dan 94. Waktu itu tak ada ramai seramai sekarang. Di Masjid Ba'alu itu masih kita boleh dapat sholat di dalam. Nah, selalunya dulu rutinnya lebih kurang hampir sama lepas maghrib kita sholat tasbih. Cuma dulu kita musim puasa ini kan, kalau sudah bertepatan dengan musim panas, kita buka puasa itu korma dengan kopi dan air putih. Kadang-kadang sampai sehadapan. Jadi antara kita pun sholat maghrib dengan awabi dan tasbih, baru makan itu agak panjang. Dan waktu itu puasa itu sekarang itu puasa macam tak terasa, tapi dulu betul-betul terasa puasa. Jadi dulu kita kalau buka puasa korma itu, kita kan sunnahnya ganjil, tapi ganjilnya itu 21, 23. Masa nak tunggu makan beratnya itu lama. Jadi kita hantam tuh dengan korma. Untuk alas perut itu kurang lama macam itu. Lepas itu rehat sekejap dan baca buku Faraid karangannya Al-Habib Muhammad bin Salim bin Ablahnya. Kalau di Ramadan baca kitab Faraid. Lepas baca kitab Faraid, baru kita ke Masjid Ba'albi. Lepas Masjid Ba'albi pergi ke Masjid Muhdar. Tarawih sekali lagi. Lepas tarawih di Masjid Muhdar, balik tadarus dengan Umar sampai sahur. Berangkat dari sahur, sholat subuh, wudhu latif, kemudian ada dari Fajar sampai isyraq, zuhur tadarus Quran, petang rohah, berangkat sama. Cuma bila sholat di Masjid Ba'ali, Masjid Muhdar, kita masih boleh masuk dalam. Sekarang kalau tak datang awal tak dapat. Dulu tak ramai. Dulu ada 2 pelajar Malaysia, namanya Ustaz Adnan Zakaria dan Muhammad Farouk. Yang datang kemudian Syed Ali bin Mustafa Al-Haddad dan Syed Osman Al-Attas dan Syed Osman Al-Attas. Najib bin Uthman Al-Khirib, abangnya Habib Najmuddin, tapi tak lama balik. Tahun 1990. Ada satu pelajar budak Malaysia itu yang sakit, dia kena penyakit kuning masa di Syekh, so matanya kuning. So dia pergi ke hospital, pakai infus untuk untuk masukkan air. Masa itu ruang wardnya itu tak adalah macam sekarang. Dulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tak ada orang duduk ward. Kita bukan di Tarim lah, di Syekh, tak ada orang duduk ward. Dia seorang je duduk. Jadi dia duduk seorang. Saya kasihan lah duduk seorang. Saya temankan juga, walaupun tak sakit. Waktu ini sakit Ustaz Adnan Zakaria. So saya temankan di hospital.
supaya tak duduk seorang, pasal infus tu kena terus, habis kena ganti. Ya, dia tidur malam tu, kita berdua, bukan main, dengan lampu tu. Malam-malam dengan kucing gaduh punya kuat, suara itu sampai dalam kuat. Kucing satu demi yang lain. Akhirnya dia ambil keputusan untuk balik ke Malaysia. Memang baik itu balik karena masa itu perubatan di sini sangat baik. Kalau dulu lagi lebih susah. Jadi saya hantar Ustaz Adnan Zakaria ini untuk balik, tapi karena kondisinya dia sakit, dia tak boleh balik seorang, karena ada orang temankan. Jadi karena sama-sama orang Malaysia dengan Muhammad Farouk, so Muhammad Farouk yang hantarkan ke Malaysia. Tapi untuk proses beli tiket, di mana nak duduk, nak pergi airport, masa itu yang banyak tahu saya, kurang saya juga pelajar di dalam itu. So kita pergi naik bas daripada Syaher pergi ke Sona. Bas waktu itu kalau kita di Malaysia mungkin tahun 60-an mungkin. Kita pergi nama bas roti tawar. Yang penting boleh bergerak dan sampai lah. Sekarang sudah macam-macam, ada aircon, ada macam-macam, tempat duduknya pun sudah okey. So itu tidak sekali turun naik dalam kondisi orang sakit, apa macam mana? Dan memang macam itu transportnya. Sampai pergi ke Sona, kita nak beli tiket, kemudian nak duduk hotel, kita kena jimat waktu itu. So waktu itu saya ingat kita ambil bilik, satu bilik saja. Dalam bilik hanya ada 2 katil. Yang satu tidur di lobi. Satu tidur di lobi. Persahabatan, bukan macam mana ni? Nak jimat. Cari hotel yang paling murah. Dapat tiket, so kita hantar pergi ke airport, uruskan semua sampai masuk, hantar mana. Tinggal saya seorang. Naik Peugeot yang untuk 7 orang itu daripada Sona pergi ke Baizak, sehingga ke Baizak. Itu jam baru sedang tenang selepas perang Yaman dahulu antara utara dan selatan. Jadi transport tidak semudah sekarang dan tidak begitu aman. Daripada Sona singgah ke Baizak, Rubat Al-Haddam, duduk beberapa hari di situ, kemudian sambung perjalanan daripada Baizak nak pergi ke Syaher. Perjalanan daripada Baizak nak pergi Syaher pun ambil masa hampir 1 hari perjalanan. Sampai di kawasan namanya Mahfid, kawasan Mahfid. Sampai di situ dekat-dekat Maghrib. Dekat Maghrib dah tak ada mana-mana kereta berani untuk sambung perjalanan pergi ke Mukallah atau pergi Syaher. Sebab waktu tidak, ya orang takut lah, bukan merompak atau apa semua. So masa itu kita nak pergi mana? Bukan kita ada hotel, nak pergi singgah duduk di hotel. Sampai di Mahfid kita tak tahu nak buat apa. Kita ada stesen mana, stesen Peugeot itu. Nak pergi mana, tanya. Nampak orang-orang pun nak bani orang muka Arab, tapi orangnya cakap orang asing. Dan tunjuk ke rumah satu orang di Mahfid itu, Syekh Abu Bakar Syekha, kalau tidak salah. Pasal
Satu orang itu tahu saya belajar dengan Umar bin Hafid. Waktu itu lebih dikenal dengan bin Hafid masyhur. So Syekh Abu Bakar ini dikenal dengan orang yang kenal dengan Umar. So pergi jumpa, datang ke rumahnya. Ini 7 jam saya punya umur berapa, 18-19 tahun macam itu. So kita pergi singgah, disambut sama Syekh Abu Bakar. Pasal dia tahu kita belajar dengan Umar, lebih-lebih lagi orang asing sudah dilayan luar biasa. Malam itu makan bersama, hasil sudah dapat tidur nyenyak pun juga setelah sekian lama tidur di atas kereta. Malam itu tidur, pagi sarapan, terus dia kata suruh stay di sana di rumahnya. Dia kata tak boleh, saya kena sambung perjalanan ke sana belajar aku semua. So dihantar pergi ke stasiun taksi. Itu taksi kalau tak lengkap 7 orang, dia dibebankan bayaran mesti 7 orang. Jadi kalau yang naik 5 orang kena bayar 7 orang. Kalau tidak, ya kena tunggu sampai lengkap 7 orang. Alhasil dalam perjalanan nak pergi ke stasiun itu, lalu macam pasar kaki lima, orang tu jual barang-barang di bawah tu. Kalau dia hamparkan tikar ke apa, jual barang. Apa yang dijual? Pistol. Oh, jual pistol macam pistol mainan budak-budak tu. Tapi ini bukan mainan budak-budak, pistol betul. Kalau peluru itu cari yang peluru yang macam mana yang tak ada. Macam pelurunya rainbow yang macam itu pun juga ada juga. Dijual tepi jalan macam itu. Kita pun terkejut. Masa itu tak ada kamera pada handphone. Kalau handphone dulu mana boleh handphone, tak ada handphone dulu. Sambung perjalanan sampai ke Syekh. Jadi itu ambil masa berapa hari kita perjalanan. Daripada Son'a pergi ke Baydha pergi ke Mafid pergi ke Syekh. Sekarang orang pergi naik bas saja tak sampai 12 jam. Itu pun dah ekor, dah sedap. Lainlah. Ini pasal apa saya ceritanya? Kita pasal apa ni? Suasana Ramadan, puncak suasana Ramadan. Dulu bila malam-malam ganjil, kita pergi keliling sebanyak masjid yang ada di tadi. Masuk masjid 2 rakaat selepas tarawih lah. Masuk masjid 2 rakaat, pindah masjid lain 2 rakaat, pindah masjid lain 2 rakaat, macam itu sampai akhir Ramadan. InsyaAllah. Dengan adanya kemudahan sekarang ini menjadi satu tuntutan syukur yang lebih kepada antum semua. Ini satu nikmat Allah berikan dengan ada berbagai macam kemudahan. Dulu kita masuk di sini, kalau ada elektrik ini 1 hari 2 jam pun sudah bagus. Hari yang paling berharga bagi kita masa itu, hari kalau boleh dapat ais. Oh, kita sekarang di mana-mana tempat saja, Masya Allah. Di zaman kita dulu dapatkan ais susah, zaman perang tu. Itu ais kita dapat besar macam ni. Kita potong sedikit, letakkan dalam termos dabah yang kuning, yang orange tu. Letakkan di situ. Tapi kita tak buat sejuk sangat. Kalau sejuk sangat kena banyak aisnya diletak. Kalau banyak aisnya letak cepat habis. So kita nak cium ais. So letak sikit, yang penting ada sejuk-sejuk sikit jadi dah. Nak keluarkan pipe masa itu, nak buat kopi pun boleh.
Kita tak sanggup nak wudhu itu dengan langsung daripada pipe, panas masa itu ya. Makanya dibuat macam jabiah itu kan, dia antarkan dulu biar sejuk sikit. Antum sekarang Masya Allah fi kul makan thalaja, dan al-kharij thalaja mawjud. Badan apa namanya itu lin, dan apa ya kan, lin barid itu, syarab lin barid. Pada zaman dulu pun ada, tapi tidak dapatlah kita hari-hari dapatkan itu. Yang jual pun tak boleh jual pasal tak ada elektrik nak bagi sejuk. Kalau dapat tu tapi itu adalah hari yang paling indah, masa-masa yang paling luar biasa dalam sejarah saya belajar. Kalau boleh patah balik macam tu, tapi dalam situasi seperti itu, kita tak pernah mengeluh sama sekali masa itu. Kita makan nasi itu dulu kita masak sendiri, tak ada pembah yang jahiz, kita pun kena masak sendiri. So pandai-pandai lah itu makanan rasa apa kita tak boleh nak gambarkan. Yang penting nasi siap. Petrol tak ada, gas tak ada, saya itu. So kita masak pakai kayu bakar. First time masak pakai kayu bakar tu belum tak tahu berapa lama nak agak-agak nasi tu masak atau tidak. Sikit-sikit kita tengok buka itu dia punya apa namanya periuk untuk 40 orang lebih kurang masa itu. So kita masak tu lama lah, berjam-jam, sebab tak tahu ukurannya. Kalau sekarang rice cooker tinggal pencet saja, macam tekan dah, kita nak tunggu mati sendiri, tak masalah, tinggal ukur saja air tu kan. Makanan waktu itu nasib baik kita dah standby beras dan bawang merah. Jadi bawang merah itu digoreng, kasih garam sikit, ada rasa masin-masin sikit, campur dengan nasi putih. Dulu masa-masa time perang waktu itu, dia tomato tak ada kentang saja, potato sudah satu nikmat. Jadi kita makan itu nasi dengan bawang. Bawang itu tak sampai kering macam bawang goreng, dia ada putih-putih sikit lah, boleh jadi lauknya masa itu. Itu bukan kita saja, semua yang susah itu satu tarik susah, termasuk Al-Umar itu. Tapi yang kita hairan dan takjub, proses perjalanan kelas itu tak berubah, ada terus. Ada perang ke, tak ada perang ke, ada petrol ke, tak ada petrol ke, apa jadi khabar tak, kita tak tahu pun apa berlaku. Macam mana situasi aman, itu juga yang berlaku keadaannya Umar dalam situasi perang. Ya, dan terus bezanya hanya time malam saja, tak boleh lepas pukul 9. Waktu itu ada larangan untuk keluar setelah pukul 9 malam. Masa itu ya, yang kelas-kelas apa-apa semua itu diawalkan selesai sebelum pukul 9. Tapi semuanya macam biasa, tak ada yang berubah. Bukan hanya di sini, di ID, tapi di mana-mana tempat yang ada di Tarim, Rubat, Tarim, Zawiyah, Syekh Fadal, Syekh Karam, semua jalan macam biasa. Hadrah macam biasa, berjalan hanya diawalkan selesai saja.
Dulu kita kalau musim panas tidur tak mampu tidur dalam ruangan kita, panas. Kalau kipas itu menyala macam helikopter, punya sampai yang las beberapa kali kayak itu. Itu pun angin yang keluar itu agak panas-panas sedikit lah, tapi lebih okey berbandingkan tidak sama sekali pakai kipas. Jadi biasanya kalau malam tidur kan Masjid Maula Aidin, ada haush. Masjid Maula Aidin sekarang ada banyak berubah, dan dulu ada lapangan di luar masjid itu terbuka lah, so kita pun beratapkan langit, tidur kira bintang ya, so kita pun jangan jom kira-kira bintang untuk tidur, tapi lebih sejuk berbandingkan tidur di dalam. So bangun subuh macam biasa ya, dengan habuk dengan debu itu dah biasa dan kalau tidur dalam sini nak kasih kejut, tak payah kasih kejut, kasih mati kipas, bagi masa 2 minit nak bangun semua, tak tahan dengan panas. Sayang macam kita sekarang dengan airconnya, dengan Masya Allah, semuanya serba ada. Nikmat Allah kasih semua dengan banyak kemudahan yang perlu disyukuri. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Mudah-mudahan Allah kasih nikmat dan kita akan Allah kasih syukur kepada kita. Sesungguhnya haknya nikmat itu adalah syukur. Yang tak bersyukur dia tidak menunaikan haknya nikmat. Di antara syukur atau di antara nikmat yang besar adalah nikmat kita bertemu dengan orang yang baik, orang saleh, orang alim macam Habib Umar. Ada la tusamman bisaman, tak boleh dinilaikan dengan apapun yang kita punya daripada harta benda, untuk dapat duduk, dengar, tengok, hadir majlisnya, fursa, wallahi fursa. Yang kalau dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala nikmat bersama dengan orang-orang alim ini, tak ada siapa nak nak pindah ke kepala, tak balik rumah pun. Tapi kita perlu ada husnuzan yang tinggi, perlu ada masyhad, dan kita akan positif. Wallahu a'lam.